Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 22. oktober er 20. sunnudagur eftir þrenningarhátíð. Þema dagsins eru reglur Guðs að lifa í samfélagi við hvort annað. Lexían er úr Rutarbók og segir frá því að Rut hafi verið tekið vel í nýju landi. Í pistlinum skrifa Páll, gerið allt ásamögla og hika. Til þess að þið verðið óaðfinnanleg og hrein, flekklaus, Guðs börn. Og í Guðspjallinu segir Jesús stutta dæmisögu hlýðni. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Heyrum heilagt Guðspjall sem er úr Matteusi 21. kafla. Jesús sagði, hvað virðist ykkur? Maður átti tvo syni, hann gekk til hins fyrra og sagði, sonur minn, far þú og vinn í dag í vingarði mínum. Hann svaraði, ég vil það ekki. En eftir á sá hann sig hönd og fór. Þá gekk hann til hins síðara og mælti á sömu leið. Hann svaraði, já herra, en fór hvergi. Hvor þeirra gerði vilja föðurins? Þeir svara sá fyrri. Þá mælti Jesús, sannarlega segi ykkur, tollheimtumenn og skækjur verða á undan ykkur inn í Guðs ríki. Því að Jóhannes kom til ykkar og vísaði ykkur réttan veg og þeir trúðu honum ekki. En tollheimtumenn og skækjur trúðu honum. Og það sáu þið en tóku samt ekki sinnarskiptum og trúðuð honum. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Já, hvað virðist ykkur, spurði Jesús. Hvor sonana gerði vilja föðurins? Þessi saga kom upp í huga minn síðast þegar ég var erlendis. Á síðasta degi ferðarinnar þegar við hjónin sátum í bílnum á bílastæði kemur maður upp að hlið bílsins. Hann var á illaförnu og saman tjöstluðu mótuhjóli og var greinilega heimilislaus. Hann sagðist hafa gleymt veskinu heima og vanti fyrir bensíni á hjólið. Hann spyr hvort ég hafi any change, smáera. Nei, ég hafði losað mig við alla smáera á síðustu bensínstöð. Hann fór burt en lagði hjólinu rétt hjá og gekk eitthvert. Við hjónin töluðum saman og það endaði með því að ég keyrði upp að hjólinu, beið eftir honum og rétt honum pening. Og þessi saga, Jesú, kom upp í hugann. Ég hafði fyrst sagt nei en snerist síðan hugur. Í pistlinum skrifaði Páll, gerið allt ás að mögla og hika. Var það slæmt að ég hikaði? Þegar Jesús spurði farisegana hvor sonana gerði vilja föðurins, var svar þeirra hinn fyrri. Jesús segir ekki að þetta sé rétt hjá þeim, heldur hund skammar hann þá. Og þess vegna hef ég alla tíð átt erfitt með að skilja þessa sögu til fullnustu. Gerði fyrir sonurinn vilja föðurins eða ekki? Faðirinn bað þá að fara og vinna í vingarðinu sínum. Sagan er myndmál hlýðni við orð Guðs. Faðirinn í sögunni táknar Guð, fyrir sonurinn sá sem sagði nei, táknar vantrú heimsins. En hann skipti skoðun og ákvað að hlýða orði Guðs. Seinni sonurinn var sá trúaði, en hann taldi sig ekki þurfa að hlýða orði Guðs. Og Jesús spurði hvor þeirra gerði það sem faðirinn bað Jú, það gerði sá sem sagði fyrst nei, en snerist hugur og ákvað að hlýða Guði. Hann valdi að vinna í vingarðinum sem myndmál fyrir að hann valdi að trúa á Guð. Það hefur ekki áhrif á verk hans að hann hikaði. Kannski þurfti hann að íhuga hvað væri rétt að gera. Rétt eins og þegar við íhugum orð Guðs áður en við framkvæmum.
Það sem skiptir máli að hann ákvað að svara kallinu. Við erum allt lífið að velja eitthvað sem hefur síðan áhrif á allt okkar líf. Tollheimtumenn og skækjur, það syndugasta og óverðugasta fólk að mati fariseana, voru táknmyndir fyrir fyrirsoninn sem tók við trúnni. Fariseanir voru þeir sem sögðu já, því þeir þekktu boðskapin en höfnuðu Jesu. Þeir vildu ekki vinna í vingarði Guðs. Þeir þekktu lögmálið og þó að lögmálið væri ekki ætlað til að réttlæta neitt, þá treystu þeir á að þeir væru hinn útvalda þjóð. Hlutverk gyðinga, eins og spádómar þeirra sögðu til var að taka á móti Jesu, taka á móti boðskapnum og breiða hann út. Þess vegna fæddist Jesús sem gyðingur. Þess vegna fór hann fyrst og predikaði í samkunduhúsum þeirra á hvíldardögum. En þegar það gekk ekki, hóf hann að kenna Guðs ríki út á götu. Guð hefur frá upphafi verið Guð allra. Það var bara enginn til að segja fólkinu það. Í pistlinum skrifar Páll gerir allt ánsa mögla og hika. Allt. Þetta allt ekki í merkingunni skilyrðislaus hlýðindi við öllu sem kemur upp. Viðbrögð okkar eiga alltaf að vera í samræmi við það sem rétt eða rangt. Séum við ekki búin að mynda okkur skoðun, nauðsynlegt að taka sér umhugsunarfrest. Og séu rangindi viðhöfð, verðum við líka að vera tilbúin til að ganga burt án þess að hika. Þó sonurinn hikaði þá gerði hann samt sem áður vilja föðurins. Hann skipti skoðun, eins og Jóhannes skýrari orðaði það, taki sinna skiptum, himnaríki í nánd. Allir sem ganga inn í ríki Guðs þurfa að taka sinna skiptum. Því að í ríki Guðs gildir þessi eina regla Guðs að af náð fyrir trú erum við hólpin. Þemað í dag reglur Guðs að lifa í samfélagi hvort við annað. Guð vissi að eina leiðin til þess að skapa frið í samfélagi manna var að setja reglur. Það var Móses sem sótti boðorðin og lögmál gyðinga upp á Sínaí fjall og þessu sömu boðorð sem menn halda séu orðin 4000 ára gömul þurfa öll fermingabörn að læra. Fyrstu boðorðin segja okkur að tilbyðja Guð en síðari hluti þeirra eru samfélagsreglur. Þú skalt ekki stela, myrða, ljúga eða girnast eigur annara. Reglur eru nefnilega settar til að skapa frið. Þar sem mönnum tekst að virða þessi boðorð, þar þokkalegur friður. En þar sem menn virða ekki friðhelgi annara, þar ríkir ófriður og stríð. Já, reglur. Lífið flókið með þessum reglum eða hvað? Erum við í vafa hvort við þurfum á þessum reglum að halda? Væri lífið einfaldara ef við mættum gera hvað sem okkur sýndist? Nei, þá værum við í stöðugri hættu eins og fólk í stríðshrjáðum löndum. Sanngjarnar reglur sem ganga jafnt yfir alla gera lífið og tilveruna einfaldari og friðsamari. En leið og reglurnar gilda aðeins fyrir ákveðin hóp í þjóðfélaginu, þá geta þær talist kúun. Reglur sem sanngjarnar stuðla að friðsamlegu samfélagi og okkur líður best þegar við vitum hvað má og hvað má ekki. En núna þegar stríð geisa í heiminum og við fáum fréttir af hörmungum daglega, þá átta maður sig á hvað friður dýrmætur. Í spádómum komu Jesu var hann kallaður friðar höfðingi, því hann kom með friðar boðskap.
Elskaðu Guð og elskaðu náungan eins og sjálfan þig. Þetta er aðeins ein regla og menn eiga í mestu vandræðum með að halda hana. Sögur Jesú fjalla allar að taka við boðskapnum, fagnar erindinu ríki Guðs. Í heiminum eru mörg afvegaleiðandi öfl og betra að taka sér umhugsunarfrest en að taka í fljótfærni ranga ákvörðun. Páll skrifaði að við erum sífellt að vinna að sáluhjálp okkar. Við þurfum sífellt að halda okkur vakandi svo við getum endurvarpað ljósinu út í heiminn. Þegar við höfum ákveðið að vinna á vínagri Guðs og vitum hvernig þjónustu Guð vill og hver vilji hans er, þá verkar sú vitneskja okkur alltaf til góðs. Og við erum ekki ein. Guð sendi okkur heilagan anda til að hjálpa okkur til að takast á við lífið og allt það sem því fylgir. Helsta vörn okkar er að halda fast í orð lífsins, eins og Páll orðaði það, boðskapin, fagnaðarerindi sem frelsar og opnar himins hlið. Enginn fer áfalla laust í gegnum lífið en það er samt misjamt hvernig fólk tekur þeim. Hér áður var algengast að telja þau refsingu frá Guði. Vissulega mun Guð refsa þeim sem hafnunum. En það verður ekki í þessu lífi. Guði finnst hann næg refsing að þeir útiloki sig sjálfur frá ríki hans. Þemað í dag er reglur Guðs að lifa í samfélagi hvert við annað. Guð opinberaði heiminum boðorðin í gegnum Móse og menn frelsuðust fyrir hlýðni við verk. Meiri hluti lagana eru samfélagsreglur til að skapa frið milli manna hver sem náunginn er. Þetta er það sem við köllum að vera kristinn, að elska Guð og elska náungan. Líkt og sonurinn í Guðspjallinu höfum við tekið þá ákvörðun að svara kalli föðurins á himnum og vinna í vingarði hans á jörðu. Jarðvegurinn getur verið grýttur, en hlutverk okkar er eins og Jóhannes skírara að greiða veg drottins, gera beinar brautir hans svo fleiri hjörtu opni sig fyrir Jesú. Sál okkar þarf að endurnýjast af heilögum anda því að andi Guðs hefur áhrif á alla okkar hugsun og hjálpar okkur að bregðast við eins og Guð myndi vilja að við gerðum. Taki sinnaskiptum, sagði Jóhannes og Páll postuli skrifaði, ef einhver í Kristi þá er hann orðinn nýr maður. Hið liðna varð að engu, nýtt er orðið til. Hinn nýju maður er eins og Guð ætlaði í upphafi, ný sköpun í hans mynd, réttlátur og heilagur. Réttlátur gagnvart náunganum og heilagur gagnvart Guði. Í gegnum allar dæmisögur Jesu má lesa að Jesus Kristur í gær og í dag hinn sami og aldir. Og að hjá Guði verði engin mismunun. Fyrir honum eru allir jafnir, hann elskar okkur öll jafn mikið og vill taka við okkur öllum. Hann dó fyrir okkur öll og kallar okkur til Guðs ríkis. Svörum kallinu. Veljum að fylgja Kristi. Við eigum allt okkar undir náð Guðs því að fyrir hans náð erum við kölluð til samfélags í ríki hans. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesu nafni. Amen.